Shitkasanga ramnao saikorali latuida Khristawui mingli salam sāluishitdalei. Ithumli hi rāshungda thānkhami Varivaralila ningshisa. Aringthorva ithum mikumo akhawui mirin hi avawui wuklung eina thuilaga, ana yur kashungda, yarui katongli kashungda otram ngathakhavaiwui preparation hi, chiwui ngarān ngei hi, kathāda shongza zatkhala, kala chi Varivarana chili role kathāda khuikhala kachi maramli teomeikha machukrumngai. Chi phaptāpaimeikhavai ina Varivarawui tuipong kaikha apam kaikha pāshoka. Chiya Genesis chapter 25 wui verse 21 wui eina azing ina pātāga. Apreiva Rebekah nao kashumwui vang Isaacna Vareli seihā sāmi, kala kapo khuisangmida Rebekahna nao vaihaowa. Wuklungli leilakha nao chi nganur kachama. Chieina ana hānga, hithāra chiakha i khisāda okthuisākhala? Kala Proholi ngahāna. Kala Prohona hānga, nawuklungli miyur khani zangdalei. Nana kapharā miyur khani hi mamayāngarokmara. Akhana akhapāli pangmeira, khararana paisholi otram ngathamira. Hi Varivarawui tuina. Ara hili yanglaga ithum yangsa. Tuipong hi kuplāk eina khayang tharan, Rebekahwui wuklungli zangda khalei nao khani chiwui mirinli Varivarana saklāk eina role khuidalei chi ithum thei. Varivara hi naoda nao khani chili khi shokrakhala kachi chi maisā eina hili ara kapihaidalei da. Yong, ara hili yur chida, Varivarana kahāngva nawuklungli yur khani zangdalei chi, nao khani machimakho, yur khani zangdalei. Kala ani mamayāngarokmara. Laga khararana paisholi otram ngathara chi. Thākha wuklungli zangdalei lakha nao khaniwui atazanli thangkha hithāda shokra chi Varivara theipinghaira kasāna. China kahāngva ithumli phaningkhui khangasakpava, mi akha wuklungli vaida khalei nao hi Varivarawui plan leida vaikhangasakna wo. Dong, Varivarawui khangarān leida vaikhangasakna. Kala ava theipinghaira sai. Chieina naoda, nao khani hi yurwui kahak akui thuisāra. Bible li khayang tharan, akhana Israelwui kathān akhava thuisai, akhana Edom kaho ngalei chili kapānna miyurbing hi, Edomites bing hi, Esauwui naothotbingna da hānga. Kahak kathui ngasādala ni. Yong, chieina, ara hiwui, Varivarana Rebekahli chān khangasekwui eina thuilaga, anina ngalei yurwui akhava thuikasāwui alung hi process kasāng sanga china. Chili, ara hili khayang atam tharan, mikumowui pheikar hi ara ithum kathum shokda khaipai. Chi machukngai china. Chi theilaga ithum kathāda yur akha, kala mi akha kasem hi kayākha aman sākhala chi si chiva society mathāmeira. Chieina ara yangtāusa, ina hili kathum sāda, pheikar kathum sāda khaingai. Chithāda khaikhavaiwui khare sāda pheikarva, avawui naopum. Naopum hi shanao akhawui wuklungli Varivarana sāsangmikahai mi akha semkhavaiwui foundation shimphungna wo. Hili awui mikumo akhawui part, amik, khanā, phei, pāng katonga semserhailaga, kathemabingna kahāng kachāng phangā tharukliva achi complete sāhaira sai, laga kachāng chikoliva pharā china. Chieina kaikha kachāng mapeila shinili pharālala ringdalei china. Thāda, a hi chili mikumo kasāda mapung phāserkahai thili rāpharālaga mirin chi haophok china. Dong, awui rarkasang mirin chi haophok china. Chieina, hili, ana chili, china khayang tharanva mikumo akhawui mirin hi ava wuklungwui eina haophokpingkahaina. Scientist bingwui, dharmawui shitkasangwui, aniwui khangatei kateokha leingarok sālala katongawui conclusion pava, miwui mirin hi chili haophoka chiva mayai. Katonga, ava wuklungwui eina haokaphokna chi mayai. Bible li, ithumna Jeremiah chapter 1 wui verse 5, Isaiah 44 wui verse 2 kapā atam tharan, mathingrik eina kahāngva Varivarana wuklungli vaida leilaga theihaira sai china. Ana wukli vaikhangasakna chida tuiyār chi thākha, wuklungli nao zangda khalei Varivarawui intervene sāda, a purpose leida chili vaikhangasakna kajinava. Ara hili khayang tharanva, Varivara Bible wuili ara kuplāk yangtāusa laga, okathui kathemabing, Varivarana thangkhamei ali milaga, mikumowui mirin study sāda khalei doctor kathemthemabingwui research athishurda, hili ava eina naowui special relationship lei. Ani mashitlāk eina aniwui khangashik chi ngateihāngkahaina. Athumwui, ithumwui, athumna shikachinna tui, placenta hoda. Nao khavai tharan awui naopumli akapa akha mataisangda, chieina chipa china khi sākhala jiakha nao chili awui khaksui oxygen hi ngachon. Chimang maningla nao chiwui rarsangda khalei mirinli darkar kasā katonga chi ana supply sāi. Chili langmeida nao chiwui asheeli khamakhao makathar kazang chi ana khuishoklaga mathālāk eina function sālaga nao chili ngashik khangasakna. Avana, avanaoli khangashik chi chili khangashikna. Chieina ara chi athumna kathemabingna phālaga kuplāk eina kapishokhai lairik chi yanglaga, ithumna theiki kajipava, nao pharākahai thili alamda, naoli khalui sāda khuishoknar kahai chi ava naovai thanghon semkhamina Varivarana. Nao chili pamda leilaga ngachonpai khavai khuishok thanghon ala khuishoknar haowa. Varivarawui matakhak kahai themsak chi, chithāda jong. Chieina hikathā avanaoniwui relationship hiva phasāla, ningla, manglāla khalei kathāna kho. Vaida khalei nao eina vaida khalei ava chiwui relationship va khipānakha masākhaira, Varivarana khaikhangkhai sangkhamina. Chieina athumwui study wui theikakhui kala athumwui research athishurdava, avawui phasā khangazan, avawui ning kakhanang katongawui nao chili effect sāya kajinava. Chiyākha vāshungda aniwui relationship lei kajina. Chieina ithum mirin hi, ara china ithumli kachitheipava, mikumo akha mirin hi hospital li vāpharāhailaga, pharāhaiwui thili awui mirin haokaphok chiwui eina hospital li aruihon Varesangaoda chili pharāhaolo. Chiwui eina awui chikhur vāshungda ngachai maningmana wo. Iwui mirin hi ishāvāwui naopum eina polaga, iwui kathi chikhur vāshungda ngachai chi mirin hoi. Yong, chi mirinna kajina. Chieina, ara hiyākha kasaka Varivarana zanglaga semkahai naopum hili vaida khalei nao khuikatā, khuikatā apong ateiteida lei, matailāk eina chili athumna pāng mikumowui pāng zanglaga ramla khuishoklaga nao chili kachāng kathum matili khuishokda khalei hiva, Varivarana semkahaiwui chili makhamayāwui crime na, makhamayāna. Yang, okathui kaikhana tarākha ngatei ngateida concept leilapai kha ithumwui Bible liva, nao vaida khalei khuikatā hiva makhamashunga, Varivarana semkahai themsak ningkai kashi otna china yong. Chimang maningla athumwui kathemabingwui research athishurda, ramlaga zanglaga ashee tālaga khuitākahai hiva, naoda nao khavai atamli, chiwui thili kapharāli, kala even athumwui, aja shanaowuina cancer kasāda khalei hi katongava maningmana, kha chiwui mataisangda khalei chi, chi maramla zanga chi. Chiyākha sāchina, phasāla sāsa, manglāla sāsa, katonga sāsa. Yong, aja ithumna khanuithotbing matailāk eina shanaoli aware sāngasakngaiva, na Varivarana nali shanao akha sākhangasakwui, nali kahaka role mikahai chi, nawui naopum hi Varivarawui creation wui continuation li sharuk khuikhavaiwui blessing akhana chi mamalaipai. Yong. Chieina, ara china kachitheiva, ithumwui naopum hi Varivarana ithumli mikahaiwui purpose chi shichinlaga, theilaga ringra. Kala hi na khalattawui ring leisākhavai, na khalattawui ringphākhavaiwui vang nali shanao sāda semkahai maningmana, kha Varivarawui purpose leida semkahaina kachi theiphalungra. Chieina hi tharda haisa jiakha, mashungda haisa jiakha, Hebrew chapter 13 wui verse 4 li kahāng, shakkazāwui pet mamakhao ngasakalu kachi hi, nali Varivarana mikahaiya, sangmikahaiya naopum chi masāmakhaolu, mashungda shichinlu kachina wo. Chieina ina hili, yaruili avāvabinglila akha attention draw sāngai kho nathumlila phaningungngai. Preigahar kasā hiva, ani nao leihaina da preigahar kasā maningmana. Preigahar sākahai vang nao lei china. Tong, tui chi, ithum saklāk eina khuisa. Ai, ani nao leihaola, nao vaihaola, thāda ungshung haoranu machilu chi yonna, Bible wui athishurdava chi, khamashung maningmakho. Chieina, aja ithumwui shimpanli, avāva ithumna thānlaga naoli mathingrik eina ithumwui shitkasang Bible hi thāda kachi mahāngkhami vang eina yangla, ithumwuili chiyākha yonda khalei saikora chi machukyanglu. Chieina, aja ithumna khare mikumowui, ana kachāng chiko, mi akha ngasākhavai part katonga pailaga Varivarana semlaga pharākahaiwui apam hi, mi akha haophokkhavai apamna kachida ithum khayāshida leiphalungra. China kharewui pheikar, mikumo akhawui mirinli, kakhaneli shimkhur. Shimkhur hi Varivarana sākāmikahaiwui institution na. Genesis chapter 1 verse 28 li anili, Jiakha mayar eina shanao chili somida hānga, athei matheida mayāsanglu, okathui munglu da mikahaiya chi, chi shimkhurwui haophok khavaiwui shimphungna. Chieina shimkhurpa hiva yur semkā khavaiwui shimphungna kaji ithum mamalaipai. Yur semkā khavaiwui shimphung chaka kasak chili ara avāvawui role tarākha lei. Kathemabingna kapikahai tarākha lei. Kha ina Bible li ithum khurup khuilaga maram area khani, khare sāda maram tharuk hi area khani khaisa. Khare sāda avāva ithumna sāki kaji, lairik tamkhangasak, themkhangasak, ali mi sākhavai nala tarākha sālapai kha, hibing hi mamalailu, khare sāda mi akha ngasā khangasakli zangphalungki kaji chiva awui acham. Acham hiva school li moral science katamlakha, college li vātamlakha semkakhui maningmana, shimkhurli ringrumda khalei avāvana ringkachithei chiwui eina, tuihānlapai, chānhānlapai, ning phaninglapai, otsaklapai, awui acham hi shimkhurli hong tamkhuida. School li vātamda khalei chiva supplement na, chi phā maphāmana, machimana. Chieina ithum mi akhawui acham hi shimkhur chili haophokta. Awui acham maram, shimkhurli shape sākahai acham chi kayāngli shichindala. Yong, kakashunga shimkhur chi, awui nao chi kayāngli ithumna machutkhuipai china. Kakhaneli, avāva ithumna awui shitkasang, shitkasang hiva lairik pālaga makhui makho, shitkasang hiva kayāngli arawui library wui resources eina maningmana, avāvanala ringda leilakha, nawui mirin eina ringchitheida, nawui mirin chi yangrālaga mina, athumli faith translator hoi. Shitkasang khikhala, Varivara khipākhala, ina shitsangda lei khipālikhala kaji hi nawui eina theikhuiranu, nawui thangkachida mirin ringda khaleina. Chieina Deuteronomy chapter 6 wui verse 4 wui azingli kapikahai chi khikhala jiakha chili kapikahai chi, 4 wui azing pāda shumakha khi hāng, nathum, ina Varivara khamang kho, Varivara maningla katei maleima kho da hāngda khalei hi, khamonglila kapihailu, khavailila kapihailu, kazatlila hānglu, shimlungli zangla hānglu chi chi, kapilaga ningphun sāngasaklu chi maningmana wo, hili hāngkahai. Nana shimli pamla, kayāng shoklala, zatlala, nawui mirin kasā saikora chili nao china, oh, Varivara kharingana da theivairanu. Chi tamchitheilu china ithumli. Chieina shitkasang hi kali haophok khala jiakha, shimkhur eina haophoka. Shimkhurna haophoka. Kayāngli ringa, shimkhurli haophoka. Kakathumali, mikumo akha sāda awui mirinli ringrum kathei hi shimkhurna haophoka. Achinali, agatoli, amali, mikumo akhada kathāda ngashikra, kathāda mi sāra, kathāda sheba sāra da relationship mili ngashik kathei kali haophok khala jiakha, shimkhurli haophok. Shimkhurli leikashi masakrum kathei, shimkhurli mi sā mamimang kathei, achinali share masā kathei chi kayāngli masāthei. Imangda, ishap, isamphang kakupaira, ithoi kupaira da rarkasanga nao chi kayānglila mili sharing maleiluimana, mili leikashi maleiluimana. Chieina kathum, awui acham, awui shitkasang, awui yaruipānwui system katonga chi shimkhurli haophoka kaji chi mamalaiasa. Hi mikumo akhawui lungli zangphalungki kaji sharuk kathumna. Chithāda china mi awui zāda khalei kashakazā, ngavaida khalei sāri china mi maningmana wo, mapung phāngasak maningmana wo. Kha ana ringda khalei acham maram, awui shitkasang, awui society relationship china, oh, mipā hi mikumowui acham kashungla mo chi chili theikho. Chi avāvana chi shutphalungki kaji. Kakhane area akhana, nawui nao hi naoda mi yaruiwui otram ngathāda, mi mapung kaphā tharan, kaphā kahai tharan yaruiwui sheba sākhavai nana shaksāmiki kaji khamataiya. Yo, hi nganālu, ithum tong khamataiyava. Bible hili latlui, latluida khayang tharan khi samphangla jiakha, Varivarali leikashi tamchitheilu. Varivarali leishi kahaiva, ithumna Bible li 1 John chapter 5 verse 4 to 6 pātākha, Varivarali theikahai mi china okathuili khayuina da hāngda. Nawui naomayara hi okathuili yuida, okathuiwui shokda khalei situation, ngacheida khalei makaphā, khamakhao saikora hi eina separate sālaga, tharchāri eina, mathingrik eina okthui ngasakngaiakha apong akhamang nana sāki kajiva, shim sāsangkhami, lairik tamkachithei chi phāya, kha china maningmana, china khui maningmakho. Varivarali leikashi, Varivarali leishihaiakha okathui makaphāli ningchaira. Thākha chi a khayui mirin kho. Chi Bible wui principle na. Yong khayuiwui, okathuili yuikhavai apong akhamangva a Varivarali leishi ngasaklu. Kakhaneli, avāva ithumna ali shaksāmiki kachiwui pangshap sāri akhava khikhala jiakha, khami. Khami kaho hi tamchithei. Khami hi Bible li khayang tharan, khami leikahaiya wuklung chi makathenga uro kathāna. Mitheikahaiya wuklung chi makathenga awuili khavāt maleimana. Bible na hāngda, nana khami athishurda nalila mira jida. Ithum chi vāthaowa. Khami kahowui culture hi, kakhuiyawui culture attitude eina rarkasanga nao mi chi yanglu. Jong, akha miwui chi kathāda khuisi, achinao chi kathāda paikhuisi, akha kachiwui attitude eina rarsangda khalei nao chi thuikharar tharan, mirinli ringphā maleimara. Kakharamli kathāda kapen leido. Samkaphangli shaphaira kachi makhangavāwui attitude china ringphāya kachi maleipaimana. Chivāng eina Bible na kahāngva milu jina. Khami hi tamchitheilu. Manuilakha ithum avāvana, ithumwui Tangkhulwui khamathā ngashan leida. Kachikathā hanshai kaphā shaido, shimkhurli leikahai tharan, cho khongnai pali khuivāmilu. Ithum nganuilakha ishāvāvana kakaso ringphāna da. I khuivāmingaina chi, khongnai pali ishāmeili ina vāngaimei chi, ali machishinla ili chishin phāra da, mi akhali khongnai hannao akha, handi nganālala vākhami ringkaphā chi hāngkhavai malei chidala. Chikathāwui culture chi aja ithum theingaira da. Kathāda khuisi, kathāda paikhuisi, kateonao polo akhama khongnai eina tangda mangashik theimida, miwui lam, miwui boundary eina tangda makhongnai kathei chi, atang shimkhurli tamkachithei li vāthaowa da jina. Bible na khami hi mikumoli otram khangathuwui khamina wo. Chieina hi tamchitheira. Kakathumali mataimeikapta ithumna yaruili sheba kasā, nganuilakha, avāva avā katora akhana hili rāpamlu da pamkhong khuikhami. China kharā akha, ya, ishili kharā pali tara kapa khami khamangwui ngashan sheba haokaphok hi meiphumeina haophoka wo. Jong, chi meiphumeina awui sheba kasā mili ngachon kathei, mi avana ot ridai kakhangta mi khangachon, kha khangachon chi family eina nana shaksāmi tamchithei. Hi leikahai tamchitharan, ithum mili sheba sāthei naoda thuikharar tharan, shilāk eina mili otram ngathakhangaiya, mili mikhangaiya makhaleiya kathāna chi yaruiwui ashee khamachima mahut kathāna. Lukhamashan maleiluimana. Ava kakhui, ali sheba kasāwui attitude eina rarkasangbing chiva yaruiwui ashee kachāmawui ashee machimkhavai sākida. Chi ajawui ithum society chiwui culture ngasāda leida. Chi atam ngarang sāda leida. Chieina, ina kakhane area li, nawui naoli shaksāsangmida okathuili khamunga mi sāngasakki jiakha khi sārakhala jiakha na, Varivarali leikashi tamchitheilu, khami tamchitheilu, yaruili otram khangatha tamchitheilu. Kathum hi, mina, ana mahomara, mavāmara, mina ili ithumli rāngathulu da horāsāra. Hi kathum zangkahaiya mi chi thangkha okathuili otram ngatha kathei ngasāra. Hi leikahai tharan khanaowa stage. Athangwui shimkhurli ana tamchithei hi 25 years. Okathuina calculate sālaga zingkum 25 vāzang. Mi akha mapung phākhavai awui katamrano katonga family li ngayur kapam average eina 25 years na. 25 years hiva lairikla tamkupai sāngaina mathāi tammakha. Thākha 25 years shaksā, ava wuklungli zing a kachāng chiko hi awui mikumo organs complete sā. Laga ara chiwui pharākhuilaga 25 years shimkhurli ngarānkahai mi chiva, ara khanaowa stage okathuiwui platform li chikathā train sākahaiya mibing china, ara school li awui skill develop sāhao, awui kathem katonga chi develop sālaga mi china ara yarui saikorawui mangāli, kaikhana politics li, kaikhana dharmali, kaikhana scientist sāda ngatei ngateida okathuili sheba kasā tharan, society chi mamathāra, society chi kayākha mathāra. Otram ngatha khangaiya mina, i kathāda iram semkasi, kathāda okathui semsi kachi mi chungkahai tharan ngalei chi ringphānaokina. Chieina kathum hi ara ta, ara khanaowa atam chiwui stage pa hiliva mi kachiva kachichāwui sākathei, atang shimli leilakha, school la zang, school a shim ava avā zangda train sākahaiya mi pa chi ara chiliva ava 40 years, 25 years family li ana train sākahai, university li train sākahai pa chi ara global level liva last stage pa chiliva 40 years sāshapla thākha, 25 plus 40, 65 hiva kannalāk kahai mi ngasāhaowa dala. Ithumwui ngaleili chi darkar sā chila dong. Aja ithumwui ngalei yangyangla, ithumwui ngalei hi yaruili mikhangaiya kashānga vāthao. Yaruili thānkhangaiya, sheba sāngaiya kathānna vāthao. Kachiwui vang dala. Shemkhur Varivarali katheiya ava avāna semkakā nao machungthu. Varivarali leikashiya naongarā machungthu chiwui vang ithum society ungphalat haira. Maringpaimana. Khongnaina khongnai maringrumthei chi. Kayāng shokta, ithum yaruili sheba sākhavai mi eina tangda maleithu kachi khiwui vang khala jiakha, athang ya, pheikar khani yonkahai dala. Naopum sāmakhao haira yo. Naopum sāmakhao haira, shichin yonhaira, shimpan yonhaira. Kakhaneli shimkhur hili naongarā semkāki kaji stage 25 years hili sākhayang kahai vang eina aja last stage ithumwui society wui community life va ngayānhaira. Chieina, ithum saikora aringthor eina, yaruili athang Varivarana Rebekahli, he, nawui naopumli nao khani machila yur khani zangda lei kho. Thangkha ani, akhava tui sāra kho da hāngkahai semkakā chi, pailāk eina akhama mashokmana wo. Kayākha ani preigahārna, chi nganao kamanlaga, semkakāli atam kasāngkha, achālakha Abrahamli tuingashit sākahai chi, awui naomayara Isaacwui nao ara, nao jiakha Abrahamwui ara, Jacobli Varivarana ungachei dala. Zingkum hangchiko shigawui thili, Jacobna ara awova Labanwui eina hankhaung tharan shongfali Varivarana awui, Jacob, aja eina nawui ming Israel hohaora. Achā naopumli Varivarana hāngmihai kasā chi ungshung mamanda awui mirin yur akha onthuihaowa dala. Leikashiya, shitkasangabing, ithumwui society hi, hili ithumna apong aning nganang tarākha khuishoklala, athangwui foundation khani, naopum hi yonhaiakha, yong, hili sem yonhaiakha, nawui shimpan yonhaiakha, laga shimkhur ava avāna naonao yonhaiakha, ithum society kali kali reformation makhuirāmara. Kha ithum society semsa jiakha, Varivarana mikahai naopum, Varivarana mayākhami shimpan chi mashung, kala Varivarana sākami kahai shimpung sāda, avāva Varivarali katheiya avāva ngasāda naonganao katharanva, after 20 years, zingkum tharā makawui thiliva ithumwui ngalei hi ringkapaiya, chingri kahaiya, reikasanga ngalei ngasāra kho kachi hi, china ithum haophok khavai sāsa da, aja ngathor yarui saikorali Varivara eina Rebekahwui ngachaili khararchan kasā chi yur akhawui platform sāsai. Chieina aja ithumwui mirin hi pailāk eina iwui maning sāmakho chi phaninglaga semkhavai sāsa. Chithākha ithumwui ngalei kachot kachāng, aja rot khamarat, yuishan yangshanna pemda khalei katonga iwui eina free zone sālaga, mi saikora ila otram ngathuka da kashoka, chungmeida shokki kajina. Chikathā semkā khavaili nalila Varivarana sharuk khuikhavai, preiva kasāda, gahara kasāda, kala nalila shanao kasāda semkahai chi purpose lei kaji ithum mamalaila, ithumwui ngalei semkāsa. Varivarana saikorali somiranu, laga ithumwui ngalei semkakāli katonga sharuk khuikhavai sāsa. Kha saikora hi Varivarana mikahaiya biblical wui principle ain chili ungshurlaga society hi athangwui thak, naopumwui eina, shimkhur shimkhurwui eina, yaruiwui platform kashungda ithumwui ngalei semkāsa. Katongali Varivarana sokhami ngasāranu. Amen.